A lu ai manap, ya dahpawt gaw kalang mi bai Mahte laika daw kaba 3 kaji 7 hpe hti nna wenyi n-gun chyawm la ga. Ya, Hparishe hte Saduke masha law law wa baptisma hkam la na nga sa ma ai hpe shi mu mu yang, shanhte hpe shi tsun mu ai gaw, Pu htum amyu ni e, du magang ra ai yubak ari hta na hprawng wa lu myit ga, nanhte hpe kadai shadum myit ta? Dahpawt gaw anhte pu htum amyu ngu ai ga baw hpe chyawm myit ga. Pu htum gaw kaji timung tuk rai ja ai, zaibru jang nam mali mala hkan nga ai rai nna, shingna zawn, ju hpun zawn, masu hkalem chye ai, sa hta hkrup jang, achye chye ma ai. Ya ndai Kasa laika daw kaba 28 kaw kasa Pawlu sa hta hkrup ai hpan lapu gaw ndai hpan rai nga ai. Ya, Hparishe ni hte Saduke ni hpe hkalup sara Yawhan gaw, Pu htum amyu ni e, ngu na shanhte hpe sha-ang nna tsun ai. Hpa majaw tsun a ta, ngu yang e, Hparishe ni mung jep ai tara hpe hkan shadik dan nna, dingman dum ai ni rai nga ma ai. Tinang hkum grai tengman dinghpring ai hku na hkam la nna, masha ni kaga wa hpe mara tam ai ni, sawt ai ni rai nga ma ai. Saduke ni mung, htawm hpang prat ngu ai n nga ai, ngu nna shanhte hkam la ai. Shanhte gaw makam masham na ahkyak nkau mi hpe n hkap la ma ai. Ndai aprat a lu su nga mu nga mai lam hkam la lu jang, chyeju rai sai, ngu mu ai. Hkinjawng ni hte e pawng nna, nawku htingnu hkan e dut lu dut sha ndai hkungga arai ni hpe mung dut lu dut sha rai nna, shanhte gaw ja gumhpraw hpaga ga ma ai. Dai hte maren mung up Roma asuya hte kanawn mazum nna hkuhkau lam la nna mung, ahkaw ahkang lam grai chye tam ma ai. Ndai zawn, Hparishe hte Saduke ni a myit masin akyang lailen chye ya ai majaw, hkalup sara Yawhan gaw shanhte hpe pu htum amyu ngu na tsun ai lam rai nga ai. Ya, yi hkauna hkan e, ndai maza sumpum hkan e nat na shaloi e, ndai pu htum ni kata gaw up chye rawng ai, wan nat ai kaw n lawm mat na matu, ninglen ni hte shawng jahtaw na nat nat rai chye ma ai. Dai ten na, dai kaw na masha ni, ya, dai zawn zawn rai nna, sumsing lamu a mungdan du magang sai, ngu nna, ndai hkalup sara Yawhan tsun ai shaloi e, Karai Kasang a tara jeyang ai wan kaw nna lawt wa lu hkra, ya, Yawhan a lata hta e hkalup hkam la jang lawt na re ngu mu nna, sa hkam la nga ma ai. Dai majaw hkalup sara Yawhan gaw, kadai shadum a ta, ngu nna shanhte hpe tsun ai, shadum tsun ai lam rai nga ai. Dai majaw ya ndai gaw hkalup sara Yawhan gaw, jet ai myit malai hte n rai yang lawt na n re, sawt ai myit hte rai yang lachyum n pru ai, ngu nna shadum ai re. Dai majaw dai ni anhte mung, ndai Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai makam masham lam hta, gaja wa myit malai hte kamsham nna asak hkrung ai n rai yang, anhte mung sawt ai masha ni tai na, pu htum amyu kaw anhte mai rawng, mai du, mai asak hkrung nga ai. Masha wa man e gaw Hkristan, Hkristan nga na anhte a myit masin gaw, ndai Hparishe ni zawn, Saduke ni zawn, manai makai rai nna, rawng ai she rai yang, tinang hku asak hkrung ai rai yang, anhte mung pu htum amyu sha rai na rai ga ai. Dai ni anhte tara hkaw nga ai sara ni law law pyi gaw naw, Karai Kasang a tengman ai mungga lam hku na n hkaw n tsun ai rai yang, anhte mung sawt ai myit masin rawng ai rai yang, pu htum amyu sha rai na re. Dai zawn zawn, shut shai ai lam hku na hkan nang hkan sa nga ai, hkaw lam hpe madat nga ai shawa masha ni mung, pu htum amyu tai wa chye ai lam hpe anhte myit dum ra ai. Dai majaw ya dahpawt manap gaw, yawng hpe e n-gun jaw mayu ai gaw, pu htum amyu ngu ai hpa baw re. Dai majaw anhte gaw, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai gaw, tengman ai lam hku nna, gaja wa myit masin hte myit san myit seng ai hte kamsham nna, asak hkrung lam hta hkan nang hkan sa ni tai shajang ga, ngu nna dahpawt na mungga hpe ndai kaw hpung dim da ai, grai chyeju kaba sai. Hpang wa ring sa, chye wa ring ja, sawng nang sa.